what is the required skill untuk digital era bagi profession accounting ya, Dokter? Ini pertanyaannya, what skill should an accountant have in the digital age? Kalau saya maknai, apa yang harus dimiliki skill bagi profesi akuntan pada era digital? Maknanya seperti itu ya, Yoga? Mungkin seperti itu pertanyaannya. Jadi tadi sudah memang ada sedikit menyinggung tentang skill ya, Dokter ya? Skill Ada. yang memang harus diperlukan untuk era digital ini, khususnya especially untuk accounting, Dokter. Jadi Yang profesi-profesi accounting ini apa saja? Oke. Thank okay. you, Dokter. Sama. Okay, thank you Dr. Citra. Okay, adik siapa tadi nama dia? Yoga. Yoga, sorry. Iya. Okay. So, adik yoga sebab saya dah biasa kadang panggil adik kan, panggil sorry kan sebab So sebagai accountant, okay, sebab dia dah tahu dah, okay, orang kata what are the basic role as an accountant, okay. But when it come with this digital, okay, accountant ni actually dia kena ada yang ni, kalau tengok pada slide saya ni, dia akan kena ada dua ni. Okay, maksudnya technical, okay, yang pertama tu adalah technical skill, okay, maknanya skill yang berkaitan dengan apa, dengan IT, dengan digital tu, dengan IT tu. Okay, contohlah sebab saya pun bukan, okay. Contoh paling mudah saya rasa kalau dalam ni adik-adik ni yang pernah buat research tak penyelidikan yang guna pakai SPSS, ada tak? Okey, saya bagi contoh mudah sebab mungkin you all ada pengetahuan tu. Okey, dalam SPSS kalau kita nak buat analyze data, okey, sebab technical skills ni sebagai accountant dia kena faham apakah language bahasa yang dia guna pakai, okay, especially kalau kita nak recordkan accounting information tu tadi. Okay, like macam SQL, okay, UBS, Mayop, saya tak pastilah di Indonesia kalau orang kata perusahaan di sana mereka mengguna pakai accounting software apa. Okay, yang ini saya ambil general lah. Even saya Google pun okay. So maksudnya bila kita nak key in data, kalau technical tu nak key in data tu, kita kena faham bahasa yang diguna pakai oleh software tadi. Okay. Sebab pengalaman saya accounting software ni kalau macam SQL, Mayop ataupun UBS, dia agak berbeza. Bagus company yang menggunakan pakai UBS. UBS ni kalau dari segi technical skill kalau you salah set dia punya nak memulakan accounting software tu, jika salah tetapi bila kita come with the posting of the transaction tadi, maksudnya maklumat you tu tak tally dengan apa yang you nak according to the financial year end of the company. Contohlah okay. And then teknikal yang lain maksudnya like macam segregate mengikut kepada klasifikasi barang yang dia ada. Okay, contohlah barang ini satu tempat ni, okay, dia dah design tu, okay, tempat ni adalah untuk groceries, untuk barang-barang makanan. Okay, another tempat yang tengah-tengah ni adalah untuk toiletries, maknanya barang-barang keperluan harian. Okay, and then yang tempat last kali ni adalah untuk beverage, maksudnya makanan macam yang light food lah, macam roti ke biskut kan. So dia already yang itu. So bila berkaitan dengan skill ni tadi, accountant tadi dia kena study, okay, dia kena faham, okay, kenapa dalam satu-satu warehouse tu
dia kena ada susunan yang macam itu. Okay, sebab memudahkan accountant atau stok tu dia ada dia punya, they have their own coding, code dia. Biasa setiap barang tu dia ada macam garis panjang-panjang tu kan. Biasa kalau kita nak bayar, kita the cashier, dia just scan dekat kod tu tadi, automatic jadi keluarkan. So you tadi 5%. So 5 telah dijualan tadi. Tu So tu yang skill, salah satu skill lah dia kena, accountant dia kena faham sistem tu. Okay, itu just kepada warehouse ataupun inventory. Tu contohlah. Okay, sebab kalau kita nak cerita lah, accounting ni besar besar. Sebabnya lagi-lagi kalau company besar, big company lah macam public company, kalau kita compare dengan mikro ni ataupun small businesses ni berbeza Sebab kalau macam kita tengok kalau yang company besar yang global, yang ada parent, yang ada group company ni, so kalau dari segi data warehouse management ni lagi complicated. Sebab tadi saya ada sebut pasal dengan blockchain, okay, and then berkaitan dengan artificial intelligence. So accountant dia kena ada skill ni, okay, dan ada dapatkan skill tu dia kena pergi training, okay, and then mungkin dia kena pergi attend mana-mana program, okay, untuk mendapatkan perfahaman macam mana technical skill tu, especially kalau untuk warehouse tu perlu difahami lah kat situ. Okay, kalau untuk technical ni memang banyak. Okay, contoh kalau macam data visualization ni, macamnya data tu tersebut macam mana ditransformkan dalam bentuk yang user nak. Okay, contohlah macam user macam kita tengok macam even kalau dalam accountant kita tahu format financial statement, okay, kalau dari segi teori dia ada dari segi macam dia punya persembahan ataupun dia punya macam mana kita nak prepare dia punya report tadi tu, dia ada 2-3 cara. Okay, sama ada kita nak start asset ke atas, dia punya asset ke atas, ataupun dia punya liability dengan equity kat bawah, ataupun terbaliklah. Itu depend. Okay, macam mana maksudnya accountant ni dia kena tahu macam mana daripada data tu, macam mana the users tu ataupun the accountant tu they visualize the data. Maksud macam mana dia persembahkan data tu menggunakan this IT. Tu salah satulah technical. Maksud technical ni dia more on kepada benda-benda yang memang kalau accountant sendiri tu, kalau macam zaman saya lah, memang kami pun tidak didedahkan. Okay, sebab kalau kita tengok the evolution tadi pun bermula daripada tahun bila tadi tu kan. Kalau social ni dia more on kepada leadership. Okay, tadi ni customer service. Sebab customer service orientation macam mana dari segi macam how the company wants to treat, okay, how the business wants to give a better services, okay, to their customer. Kalau you perasan, sebab saya tak pernah lagi akses lah sistem yang dia guna pakai dekat Indonesia macam bank ataupun okay, biasa you beli barang kan guna Shopee, Lazada kan. So kalau you ada problem, saya katalah you beli barang dekat Shopee sebab Shopee dia online, digitalize ataupun e-commerce e-commerce punya ni perniagaan menggunakan secara online ni ataupun online shopping, online tu. So biasanya kalau you dah nak beli barang, okay, so biasanya kalau you ada masalah lah, mungkin barang tu kalau ikut time frame of the delivery, penghantaran barang tu sepatutnya dah dapat dah hari ni. Okay, dijangkakan, tapi because of mungkin ada masalah dengan the courier, the person in charge for the delivery of the item tu tiba-tiba sakit ke, kena COVID ke, so ada delay dalam penghantaran barang tersebut. Okay, so macam mana Shopee nak handle communication between seller and then communication dengan tadi buyer, client tadi. So actually dia akan create this kinds of macam satu WhatsApp platform. So kita just klik kat situ, sama ada kita communicate dengan the real people
ataupun automatically the company already set up, okay, by having this robotic by using this AI lah, maksudnya dia already setting. We just click dia akan tanya, what is your problem? Okay, product ke, delivery ke, about the quality ke, you just click the button and then after that dia akan respond lah whatever issues yang you tanya dekat situ. Itu satu kalau guna AI. Tapi sometimes you ada choose, you akan ada dua pilihan lah, sama ada you nak guna AI ataupun you nak directly communicate dengan orang yang bertugas pada masa itulah, yang in charge bahagian barangan. Itu yang kalau kita berbicara online, itu penting sebab kita tahu dalam bisnes ni dia kena communicate dengan klien, customer dia. Itu contohlah skill communication tadi. Maksudnya communication tu tidak, that one is more on kepada non-verbal communication. You just time, okay, whatever issues in the chat box. Sama juga macam hari ni kan, sebab kalau tadi anything yang you want to ask, you may boleh tanya, boleh tulis soalan tu di chat box. Nampak tadi samalah dia punya sistem. Okay. And then Dr. Citra akan bacakan, ataupun kalau Dr. Citra tak bacakan, saya akan check daripada awal hingga akhir apakah macam pertanyaan ke ataupun isu, okay, sepanjang program ni berjalan. Itu contohlah. Sebab dalam macam program ni customer saya adalah pelajar. Itu contohlah, itu adalah social. Okay, maksudnya dia more kepada soft skill lah. Itu contoh. Okay, boleh Dr. Citra? Kalau nak detail tu memang panjang lah sebab memang digital accounting ni actually the issues tu is very broad actually. So bila saya nak buat this lecture ni pun saya tengah fikir apa benda saya nak share dengan ya, betul. Okey. Betul. Memang waktu lah, cukup masa ya doktor. Ya, betul. Okey, ya betul lah. Boleh doktor jawab dengan general je boleh. Maknanya nanti biar mereka boleh browsing lah untuk yang lebih extend ya. Maknanya doktor bagi general answer aja boleh untuk mereka. Okey. Ini next question ya doktor. Ini saya pilih doktor sebab saya baca ni ada beberapa yang macam sama je. Sama. Okey. Ni dari Berta Andini ya. Berta Andini sama ini untuk sistem informasi juga. Student information system. Pertanyaannya dia pakai bahasa Indonesia ya. Seiring perkembangan zaman menjadi era digital seperti sekarang, dampak spesifik apa yang dirasakan oleh seorang akuntan, baik dampak positif maupun negatif bagi perusahaan maupun bagi akuntan itu sendiri. Maknanya what the impact? Impact ya. Yeah, yang receive accountant profession and company ya doktor ya. Okay. Untuk digital era macam ni. Ya, okay. Okay, saya ambil jawapan paling mudah lah. Okay, sebab kat sini kita tengok digital era, impact dia kepada dua parti, kepada dua grup ni, dua kumpulan. Okay, satu kepada accountant, so accountant, positif dan negatif lah. So biasanya kalau kepada accountant, okay, so dia punya positive impact, okay, so normally they need to have this kinds of multiple skill and competency. Maksudnya dia kena upgrade dia punya knowledge. Okay, so daripada situ dia boleh autonomously, okay, maksudnya dia boleh dengan sendirinya dia boleh bekerja tanpa memerlukan bantuan daripada orang lain. Itu contohlah. Okay, positif ni maksudnya dari segi knowledge. Okay. And then dari segi negatif ni kepada accountant itself, actually dia akan menggalakkan orang kata competition. Maksudnya competition dari segi pekerjaan. Maksudnya akan ada orang kata dalam company tersebut mungkin akan ada macam tadi kalau kita nak dari positif tadi kita nak kena upgrade kita punya skill tadi, kita dah ada skill tu tadi, dari segi negatif ni tadi akan competition dalam di kalangan accountant sendiri, maksudnya mereka akan lebih kepada kekangan kepada keuangan. Okay, sebab kalau accountant ni kalau dia nak upgrade dia punya skill ni, okay, especially yang berkaitan dengan digital ni, actually they require program tersebut biasanya dia punya kursus tu agak mahal. Okay,
Biasanya kalau kat Malaysia lah saya tengok kalau untuk satu hari 8 jam khusus tu yang berkaitan dengan digital ni, like MIA lah tadi, MIA biasanya kalau you bukan non-member, okay, bukan ahli badan accountant tadi dalam RM2,000. So agak memberi kekangan negatif lah kepada accountant, okay, dalam untuk mendapatkan pengetahuan digital tersebut. Okay. Tapi kalau kepada bisnes ataupun syarikat, yang positifnya actually kita tahu yang proses yang apa yang berlaku dalam syarikat tersebut dia akan lagi cepat. Okay, maksudnya kalau kita nak dapat report, saya katalah manager kata dia nak report pada bulan ni, and then automatically because of this digital, okay, and then the director can maybe by 1 minute, 2 minute they can have that kinds of report. Okay. And then tapi kekangan daripada negatif dia, because kita tahu di IT ni dia punya investment, okay, kalau kita nak implement dari segi dia punya hardware dia tadi, okay, maksudnya penggunaan dia punya facilities tadi macam equipment komputer, dia punya software, okay, dari segi investment tu memang tinggi. Okay. And then sometimes company tak boleh nak afford lah with this investment with IT. Okay. Itu dari segi cost. Okay. Cost tu melibatkan kepada facility dan juga cost yang melibatkan kepada orang. Okay. Biasanya orang tu bila company beli satu sistem baru, okay, digital lah. So dia kena bagi training, okay, siapa yang kena bagi training kepada siapa, okay, and then the level of the people who receive the training tu yang macam mana. Okay, mungkin dia nak just nak basic knowledge, ataupun dia nak intermediary, maksud pertengahan lah, ataupun dia nak advanced knowledge. So it depends. Maksudnya kepada company dari segi negatif dia tu, dia kena fikirkan perkara tu lebih kepada cost lah. Cost tu bagaimana. Sebab kekangan pun sekarang because of COVID-19 tak kesemua syarikat mampu untuk membeli, okay, membeli with this sophisticated teknologi lah. Itu daripada pemahaman saya lah, daripada pro and con kepada accountant dan juga kepada syarikat Dr. Citra. Oke, terima kasih. Siapa tadi? Biar yang bertanya tadi ada yang mau ditanyakan atau yang masih belum cukup dari pertanyaan tadi? Dampak positif. Sudah paham, Bu. Berta, oke. Kalau Berta mau bertanya lanjutan nggak apa-apa. Artinya kalau ada yang belum pas, silakan bertanya. Nanti saya akan sampaikan ke Dr. Salina. Sudah? Sudah Bu, sudah paham. Ya. Terima kasih. Oke, jadi ya betul. Terima kasih Dr. Salina sudah menjawab yang pertanyaan terakhir tadi, dampak positif negatif yang jelas itu adalah IT ini huge investment ya. Cost itu sudah pasti dampak yang sangat terasa ya dari perusahaan maupun accountant. Oke. Kemudian next question di sini ada seperti tadi sama ini ada yang bertanya Beni Bangsawan. Ini Beni Bangsawan bertanya, if management information system are increasingly supporting business, jadi ketika sistem informasi kita tingkatkan ya, dengan new platform increasingly sophisticated, what are the challenge for the business organization itself? Jadi apa tantangannya ya, challenge ya dokter, untuk organization bisnis tadi? Okay. Jadi kalau nanti kita improve ya dari bisnis tadi untuk digital era macam ini, apa tantangannya, challenge-nya apa buat company ya dokter? Okay, tantangan ataupun cabaran. Ya betul. Kalau bahasa Malaysia cabaran, ya oke. Ini yang lain boleh belajar bahasa Malaysia. Cabaran tuh challenge ya, tantangan. Oke. Ya dokter silakan. Kepada syarikat yang saya nampak lah, okay, bila kita move kepada digitalization, especially the information tu tadi, okay, cabaran dia tadi adalah berkaitan dengan security of the information. Maksudnya maklumat tadi tu selamat ke tak selamat. Okay, betul. Okay, sebabnya kita macam mana kita nak pastikan keselamatan informasi tadi, okay, oleh syarikat tadi, maksudnya dia kena ada a very sophisticated ataupun a very good dari segi dia punya pengawalan dia tadi. Maksudnya pengawalan dalam siapa yang boleh menggunakan komputer yang tertentu yang ada dalam syarikat tersebut. Biasanya
Biasanya syarikat ni kan, kalau berkaitan dengan security ni, okay, keselamatan data ni, okay, ataupun maklumat ni biasanya bilik apa orang kata data storage maklumat tersebut dia akan simpan dalam satu tempat yang khas lah. Okay, and then tempat tersebut berkunci. Okay, and then sebelum sesiapa nak menggunakan ni kita bayangkanlah nak menggunakan maklumat tersebut perlu dapatkan permission, kebenaran, okay, untuk menggunakan pakai bilik tersebut, di mana bilik tersebut menyimpan segala maklumat yang penting, maklumat syarikat lah. Okay, so maksudnya nak tak nak, okay, maksudnya maklumat tadi berkaitan dengan keselamatan, okay, and then dari segi prosedur dia tu perlukan orang kata kebenaran, okay, untuk menggunakan, untuk mendapatkan maklumat. Tu yang penting, security. Sebab kita tahu sekarang because of data analytic, sebab sekarang syarikat pun baru orang kata dia baru realize, dia baru perasan dia baru orang kata bahasa Indonesia saya tak tahu nak cakap macam mana, dia baru perasan bahawa maklumat syarikat sekarang ni boleh dijual. Okay, boleh dijual. Okay, maksudnya jualan data tu depend kepada apakah jenis maklumat yang diperlukan oleh bisa kata researcher tadi, penyelidik. Okay, mungkin maklumat yang diperlukan oleh siapa tadi? Mungkin pihak kerajaan. Okay, mungkin maklumat yang diperlukan oleh siapa? Oleh pihak undang-undang. Sebab maklumat tadi tersebut perlu dipelihara. Dalam kita nak mengelakkan, okay, mengelakkan berlakunya macam penyalahgunaan maklumat. Sebab itu dia mohon kepada kita ada cyber security, and then kalau macam kat Malaysia ni kita ada satu department ataupun satu unit yang in charge berkenaan dengan multimedia digital corridor lah, MCCC. Maksudnya anything maklumat sebelum tu sampai kepada pengguna, okay, dia perlu ditapis. So, pastikan maksud maklumat yang datang adalah betul, okay, and then maklumat yang sedia ada yang dimiliki oleh syarikat tersebut perlu jaga dari segi penggunaan dia. Yang saya nampak itu adalah cabaran yang paling utamalah, okay, dari segi sistem keselamatan, okay, pada maklumat tersebut. Mungkin kita boleh tengok cabaran yang kedua ataupun challenges tu dari segi the person, orang tu tadi. Okay, sebab orang yang nak handle, okay, the person ataupun the people who wants to handle the manage with the company system, okay, manage with the company information. Maksudnya orang yang namanya orang yang ada high integrity. Maksud integrity tu orang tu boleh dipercayai, okay, and then orang tu dari segi education level dia juga adalah orang yang educated lah. Okay, sebab kita boleh compare lah, sebab kalau kita macam maklumat ni, kalau kita dapat maklumat daripada orang yang orang kata kualifikasi dia punya akademik qualification dia tu agak rendah. Okay, kalau kita bandingkan kalau kita dapatkan maklumat daripada orang yang mempunyai pengetahuan yang lebih baik ataupun education background yang lebih baik, maksudnya maklumat tadi tu akan lebih tepat lah. Maksudnya kita kena dapatkan maklumat tu daripada orang yang tepat. Maksudnya kita kena tahu purpose, tujuan maklumat tu untuk apa, and then kita kena tahu maklumat tu kita kena dapat, maksudnya sumber maklumat tu daripada sumber yang betul. Maknanya orangnya, maklumatnya, and then kegunaan tu. Itulah Dr. Citra. Dia banyak lagi sebenarnya yang saya nampak keselamatan itulah maklumat tadi tu. Okey, betul. Doktor, memang stressing point-nya di maklumat ya. Jadi informasi itu tadi, memang itulah cabarannya doktor ya. Betul. Okey. Untuk next question saya nak itu doktor, coba tanya siapa yang nak direct question ya ke Dr. Salina boleh. Jadi dari tadi ini dari chat box kita bagi siapa yang mau tanya. Tadi ada yang raise hand tadi kayak doktor, sebentar. Ada yang mau bertanya? Lecturer boleh, dosen boleh, atau student raise hand? Afifah, ya, oke.
Tadi sudah raise hand ini Afifah. Silakan. Boleh. Pakai bahasa Indonesia boleh, bahasa Inggris boleh, mana-mana aja. Nanti saya bantu ya. Oke. Boleh. Iya, silakan, silakan. Afifah. Oke. Sebutkan nama, kemudian dari prodi mana ya? Oh ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Afifah. Saya prodi Akuntansi Keuangan Publik dan aku ada di Universitas Terbuka. Maksudnya berasal dari Universitas Terbuka Jakarta. UPBJJ Oh, Jakarta. Saya mau nanya ke oke. Dokter itu yang tentang apa namanya accounting ya. Jadi ada beberapa orang yang sudah apa namanya memiliki kebersamaan atau memiliki teknologi menghitung sejumlah berapa yang ada di data maupun bukan yang di data. Pertanyaannya adalah macam mana bisa kita lihat maksudnya apa saja yang harus kita mempersiapkan sebelum melakukan accounting data? Yang untuk digital kah atau yang konvensional? Yang untuk digital Ya. sudah digital, ya, counting. Oke. Iya. Ya, oke. Terima kasih Afifah. Ini dari universitas luar ya, bukan Institut Bakti Nusantara. Ya, terima kasih banyak atas partisipasinya, kehadirannya ya. Oke, Dr. Salina. Jadi ini tadi Afifah bertanya berkaitan dengan teknologi dan data akuntansi ya, Dokter. Jadi apa saja yang harus kita prepare? Ya, ini kan untuk digital seperti ini untuk menyiapkan informasi data-data akuntansi ya berkaitan dengan digital era ini. Jadi apa saja yang kita harus prepare begitu ya, Afifah? Ya, betul. Harus kita persiapkan untuk Iya. menyiapkan informasi akuntansi. Oke. Ini pertanyaannya boleh lebih spesifik atau mau seperti itu? Apa saja yang dipersiapkan? Bagaimana? Secara Seperti umum, untuk akuntannya kah atau untuk perusahaan yang dipersiapkan? ya secara umumnya biasanya ada sesuatu ya ada perusahaan lah. Jadi Oke. gimana ada tabel datanya, gimana ada hasil datanya gitu, hasil akhirnya Oke. gitu, bukan artinya di awal sampai akhir, bukan. Oke. Ya, baik, baik. Jadi ini ya yang Dr. Salina, yang untuk dipersiapkan apa saja berkaitan dengan data ya, akuntansi untuk menyiapkan digital accounting yang saat ini digital era. Ya, Mungkin begitu ya, baik itu personal maupun untuk company-nya ya, untuk seorang akuntannya. Oke, terima kasih. Okay. Okay, persediaan ataupun the preparedness. Okay, it can be divided into two lah. Boleh terbagi pada dua. Okay, individu dan juga syarikat. Okay. Kalau individu, saya tengok daripada perspektif this university. Okay, the higher learning institution. Okay, especially dalam institusi pengajian tinggi ini kita akan ada pelajar and then kita ada dosen, cikgunya, betul? Okay, itu adalah preparation kepada for this future accountant individu lah. Maksudnya sepanjang 3 ataupun 4 tahun pelajar mengambil jurusan perakaunan, okay, maksudnya mereka perlu didedahkan secara teori, okay, dan juga praktisnya, okay, kemudahan digital ni dalam accounting. Okay, macam tadi contoh kita berbalik kepada subjek-subjek ataupun kos yang ditawarkan sepanjang pengajian yang diambil dalam pengajian perakaunan, okay, ataupun accountancy. Okay. Itu dari segi akademik. Okay. Tapi preparation maksudnya kat situ melibatkan dua lah, individu tadi pelajar, individu tadi adalah pengajarnya, dosennya ataupun lecturernya. Maksudnya kalau apa yang saya nampak yang berlaku di UNICEF because of digitalization itself actually
from the persediaan yang perlu dilakukan oleh pihak universiti sebelum pelajar ni apa orang kata dia akan menyertai dengan syarikat-syarikat ni, maksudnya dari segi knowledge pensyarah tersebut dia kena apa orang kata persediaan tu dia kena attend, dia kena join ataupun dia kena attend this kinds of macam dia panggil bukan internship bukannya apa kata latihan industri, maksudnya dia kena attend, dia kena collaborate dengan industri lecturer ni at least 6 bulan. Maksudnya nak tengok secara praktisnya, bagaimana orang kata maklumat accountancy ni, maklumat perakaunan ni, perlu difahami oleh pensyarah, sebelum and then pada apa orang kata daripada pengetahuan yang dia dapat daripada audit firm tersebut, and then baru dia sharekan kepada pelajar. Maksudnya dari segi knowledge lah, knowledge oleh pensyarah tersebut dan juga mungkin skill yang perlu ada oleh pensyarah tersebut. Sebab macam saya lah, contohlah saya sebab saya bukan mengajar directly, maksudnya fresh daripada complete my study. Maksudnya saya habis degree saya, habis belajar dalam accountancy, and then saya join dengan industri. At least 4-5 tahun saya ada pengalaman. Saya ada pengalaman sebagai auditor, and then saya ada pengalaman sebagai accountant. Maksudnya preparedness tu dari segi knowledge. Tak kira especially kepada individu lah. Tapi preparedness, persediaan yang perlu dilakukan oleh pihak syarikat adalah dari segi orang kata the human, the human, maksudnya the person who in charge ataupun yang akan bertanggungjawab apabila digital transformation tu berlaku dalam syarikat tersebut. Maksudnya sebelum ni kan, kalau dalam accountancy maklumat tersebut tu kita pakai manual, maksudnya semua kita buat manual, maksudnya kita record catatan tu menggunakan paper. Tapi because of kita nak move kepada digital, so kita syarikat kena pastikan orang yang in charge, especially lah yang in charge untuk recording tadi tu, dia kena faham preparedness tu dari segi knowledge berkaitan dengan accounting software. And then nak faham accounting software tu, syarikat kena hantar pekerja dia tu ataupun accountant dia tu pergi pergi seminar ke, pergi training ke, tu dia kena keluar lah, ataupun company, syarikat akan panggil this accounting software developer provider ni datang ke syarikat untuk memberi khusus ataupun memberi penerangan bagaimana mengguna pakai accounting software tersebut. Itu salah satu contoh lah. Itu persediaan. Maksudnya dari segi the employees itself, the employees in charge for the task, especially for the accounting lah. Itu dalam accounting. Transaksi accounting tu dia sebab macam susah macam orang accounting saja yang boleh, orang kata dia boleh can do everything about the business. But kalau orang non-accounting, actually they cannot understand the flow of accounting, what happened in the accounting. Itulah maksud persediaan tu dari segi knowledge dan juga skill. Itu dia Dr. Citra. Persediaan lah maklumat tu. Ya, okey. Terima kasih doktor. Mungkin ini dah banyak pertanyaannya dan ini terakhir ya. Last question ya doktor. Sebenarnya banyak lagi, tapi saya cek ini tadi, saya selection ya doktor. Sebab ada beberapa pertanyaan pun tak relevan ya. Tak apa, kita next nanti kita bahas di luar season ini ya doktor. Boleh insyaAllah. Ya. Lah boleh. Nanti ini yang saya bacakan untuk last question ini karena sebab yang penting ya, yang bagus. Ini ada pertanyaan dari Muhammad Ilham. Dia bertanya macam ni, bagaimana perusahaan skala kecil seperti UMKM di Indonesia bisa menerapkan digital accounting dalam usahanya?
UMKM ini kalau in English small and medium business, dokter. Ya. Nah, kalau pertanyaannya bagaimana, ini Muhammad Ilham ada nih, masih ada di sini. Di Indonesia, mungkin nanti dokter boleh bagi juga share ke kami. Nah, ini yang memang bagus sekali ya, dokter. Kita compare, dokter. Kita compare bagaimana digital era di Malaysia, digital era untuk especially in accounting ya. Digital accounting di Malaysia saat ini dengan digital accounting yang ada di Indonesia. Mungkin ini bagus buat student ya. Baik sekali buat wawasan bahwa di Malaysia itu macam mana sekarang. Boleh compare nanti ke Indonesia macam mana. Boleh kita adopt mungkin yang baik, yang bagus. Bisa kita adoption ya. Dan ini kalau berkaitan dengan small and medium business, bagaimana ke sana? Apakah sudah menerapkan, dokter, applied untuk accounting digital di small and business enterprise ya dekat Malaysia. Oke, terima kasih, dokter. Ini daripada pemerhatian saya. And then juga daripada maklumat yang saya terima daripada pelajar-pelajar yang telah tamat pengajian di UNICEF. So kebiasaannya kalau untuk perusahaan kecil ni, kebanyakannya untuk accounting, actually mereka perusahaan kecil ni actually dia syarikat ni dia tak ada accountant pun actually dalam syarikat dia orang. Biasanya dia akan upah ada person to do all the financial reporting. Sebab dari segi cost lah, investment cost. Sebab cost kalau kita nak having this full-time accountant, sebab company kecil kan, sebab kita tahu company kecil dia punya business transaction tu is tak banyak. Kalau kita tengok dalam setahun mungkin dia punya nilai jualan macam perusahaan kecil ni, macam kita contoh lah yang jual makanan nasi lemak, betul? Yang jual yang buat laundry, dobi tu, kita tengok dia punya dari segi pendapatan dia setahun lebih kurang daripada 300,000. So kalau kita tengok dalam setiap hari, pula dia punya accounting transaction tu, business transaction tu, biasanya dalam satu hari kita boleh tengok logik. Kalau perusahaan kecil ni, kalau macam Dobi tadi, kita nak cuci kain, kita tak ada, tiba-tiba mesin basuh kita kat rumah rosak, kita hantar ke Dobi, laundry kan. Dan kita tengok dalam satu hari tu mungkin penggunaan mesin tu, orang yang nak cuci baju tu lah, maksudnya mungkin satu hari mungkin dalam 5 orang hari ni. And then the next day mungkin tak ada orang. So that's why kebanyakan majoriti perusahaan kecil di Malaysia, dia orang tak ada accountant, dia orang tak ada account club. Biasanya dia orang akan upah. Maksudnya upah tu dia bagi lump sum figure, maksudnya this person akan buat daripada proses A sampai Z, sampai report daripada dokumen, and then diproses daripada recording, and then come back dengan report, and then dia akan bayar lump sum. Maksudnya biasa bayaran tu lebih murah berbanding kalau kita ada this full-time accountant bagi perusahaan kecil, lebih-lebih lagi terutama di Malaysia lah. Itu yang saya nampak. Ya memang. Sebab ini pengalaman saya. Saya punya suami saya, husband saya, is one bekerja di electrical company. And pekerja pun tak ramai, dalam 5 orang, less than 10 orang. So kalau dari segi kalau kita nak recruit accountant tu ataupun account clerk tu macam waste of the money lah. Berlakunya pembaziran sebab kita tahu the cash flow, the cash flow ataupun aliran tunai perusahaan kecil ni agak orang kata terbatas ataupun agak kecil. Itu yang saya nampak lah. Mungkin kita boleh compare lah. Saya tak pasti apa yang berlaku di Indonesia. Di Malaysia kebanyakannya macam tu. Majoriti memang kita tahu memang semua syarikat kecil perlu didaftar. Financial reporting tadi tidak perlu diauditkan. Tu sebab itulah. Tu sebab tu dia rasa keperluan bisa, especially yang berkaitan dengan itu yang saya nampak Dr. Citra. Maknanya sama ya, dokter ya. Kat Indonesia pun belum. Ya, betul.
Kalau untuk yang small business memang belum ada accountant ya, karena tidak ada informasi akuntansi yang akan diaudit. Betul. Ya, tetapi untuk di Indonesia kami melakukan penggunaan laporan keuangan atau finance itu menggunakan aplikasi-aplikasi yang sudah ada tersedia di Google Play. Seperti buku kas. Kalau Indonesia banyak startup yang sudah membuat laporan-laporan akuntansi untuk small business. Jadi kita boleh pakai ya, boleh pakai aja download kita pakai. Dan itu bagus karena kita tinggal entry, kemudian nanti ada laporan setiap bulan dan seterusnya. Kami tidak tahu kalau di Malaysia macam mana. Kalau Malaysia apakah sudah yang untuk keuangan bagi UMKM? Artinya maksudnya startup itu sudah punya buat aplikasi-aplikasi yang membantu untuk menolong small business seperti itu. Jadi mereka tak perlu pakai accountant. Betul tadi, itu high cost ya, dokter. Sebab kita meng-hire accountant kan kita bagi gaji, kita bagi salary kan. Nah, dengan macam tuh mereka tetap punya laporan keuangan sebab itu nanti mereka nak pinjam bank, Betul. itu dia kena bagi laporan per tahun. Ya, betul. Kalau dia tak ada laporan, dia tak ada bisa extend dia punya bisnis. Ya, betul. Makanya kesulitan mereka adalah membuat laporan keuangan. Nah, kalau aplikasi yang banyak sekali platform-platform yang sudah membuat application untuk financial statement, dokter. Jadi sesuai kebutuhan mau yang mana. Oh, itu Mulai dari invoice, ya, dari penjualan, kemudian pengeluaran dan seterusnya nanti muncul otomatis laporan keuangan. Nah, itu bagus, dokter. Nah, inilah yang kita dorong ke mahasiswa untuk bisa memahami accounting agar boleh dia nanti buat aplikasi-aplikasi macam itu yang membantu untuk menolong UMKM atau small business. Kalau mereka paham accounting, alurnya siklus accounting, mereka tinggal usernya itu pengguna, tinggal buat entry key in saja. Jadi tak ada lagi konvensional menggunakan paper ya dokter ya, tetap paperless dan itu by mobile. Jadi basisnya bukan pakai web, tapi kita sudah berbasis mobile, jadi menggunakan handphone. Handphone sudah boleh pakai laporan keuangan. Kami tahu kalau macam mana kalau di Malaysia. Apakah ada untuk